Sì, tu dicis, te male, cerni, videri, coma, minime compta, qui dego di No. candermi. Ed nihilest, ed exercitis non li sollicitare, poteris. Tu ne adequantulum tondidisti capillum? No. Videtur te Hic est. tondidisse Videtur capillum. quia benest compressus Ha compresso un instrumento et instrumento. ita. Is instrumentis, se no, est ille qui fui, tantum barbam totanti, ut junior videro. Et Bene, exercitis et non li tibi placet sollicitare. capillos habere longos, quod dixisti hoc esse hoc primam esse occasionem qua habuisti. Anche se prima occasione quam ita, qua abbiamo. Ne ut verum pater non multum curo. Comunque non dici, sed cum primum displicuerit, minores faciam capillos meos, il minore Bene. faciam capillum meum, ergo. Bene, abet nunc. Ergo, diximus, exercitia videbimus proxima occasione, ne sollicitus sis, e che dixisite ne quicum fecisse, des frustra, non fecisse, quid Eita, significabat ego ne quicum? dixi mene qui quam fecisse omne exercitia. Ergo, quid sibi vult fecisse quedam? Ita tertia. Vecitovum. Tertium. Tertium exercitium. Ergo legas, et postea per gemmus, et quae omisisti facere, faces ad proximam scholam. Bene. Ergo. Ergo, ita, primum vocabulum est ergo, e linea est quinta, ergo Paulus. Quid? Linea est quinta, est sententia quinti, terzi exercizi, unde Ah, sono il incipiendum est. capitolo quinquagesimo quinto. Ai ai ai. Ai ai ai, iasia, iasia. Ergo Paulus filium suum hortatus est ut justitiam et pietatem coleret. Eam enim vitam, viam esse in caelum et in quaetum eorum qui corpore laxati illum in colerent locum, qui orbis lacteus nunc cupatur. Non occupato il quid sibi multa. Nunc vocatur? Non odio. Nunc vocatur. Ita vocatur appellatur nominatur. Ita. Bene, pergamus. Ah, nunc vocatur, nunc vocatur. Ita. Oh, comodo solium memoribundare. Bene, abet. Ergo. Orbis. Orbis lacteus est circus splendidissimo candore inter stellas e lucens. Ita. Bene, abet. Universus mundus constat ex novem orbibus vel globis, qui volvuntur cursu sempiterno, quorum extimus escaedestis, in quo plurimae stellae infixae sunt. Recte dicis. Ei subiecti sunt septem, ex quibus medium sol obtinet, dux et moderator luminum reliquorum, mens mundi et temperatio, qui cuncta radii suis lustrat. Qui hic significat ut? No, qui allustrat non est coniuntivum, qui sol est pronomen relativum. Qui Ah. sol cuncta lustrat quo modo radis suis. Ah, sed ego putavi nos vidisse vocabulum qui cum coniungatur cum coniunctivo. Ita, sed lustrat non est coniunctivus. Ah, bene, ergo debet Lustrat est esse ego indicativo. scripsi lustret. No, bene, abet pronomen relativum. Ides potes ponere pronomen relativum ut facias, ut habeas loco ut finalis. Ergo, ut exemplum tibi offeram, magister Diodorus venit, qui doceret Marcum et Quintum. Ut doceret Marcum et Quintum. Qui doceret Marcum et Quintum. Ita. Qui
Quod, pronome relativum, cum coniunctivo est sententias relativa finalis. Interdicamus, cum pronome relativo et que habet vim finalem, sed etiam possumus ponere pronome relativum cum indicativo. Ergo sic ut hic, qui dicit, sol dux moderator luminum licorum est mens mundi temperatio qui cuncta radius suis lustrat. Cuncta la radius suis lustrat. Bene habet cum indicativo. Non est sententia finalis, non exprimit finem, scopum. Ah, bene. Quod cum legebam in libro dixit, ut... Fortasse il libro, aspetta, in vedere il libro, cum loquitur de sole. Ita. Aspetta, inveniamo. Non video. Luna, Hic. solo option, duc Es prima. Mens hic. mundi temperatio, tanto utta, sed ibi est sententia ex implicatia consecutiva, tanta magnitudine sol ut cuncta sua luce lustret, sed est ut, non est qui, ubi est, dic mi numerum lineae. Ah, sed hic volebam dicere. Ah, ubi vidi, si dice sentenza consecutiva, cum dicimus ex emplicatia, tam doctus est sextus, ut semper laudetur de sapientia magistro. Tanta magnitudine sol, ut cuncta lustret, illustret sua luce. Sentenza consecutiva, cum ut coniuntiva. Ergo cur Astenderes. non intellego cur hic in exercitis non potes esse sententia, comune dicitur. Non est consecutiva, qui non exprimit consequentiam. Est descriptio aliquius rei. Non Ah, exprimit bene. consequentia. Dicit solo est duxat moderator luminum nelicorum, est mens mundi et temperatio, et cuncta sua luce suis radis illustrat. In sentenza in Roma Eterna, è sentenza consecutiva. Sol tanta magnitudine est, ut cuncta illustrat. Bene. Quintus tam debilis est, ut surgere non possit. Bene. Res quae dicitur est eadem, sed modus grammaticus, quo res dicuntur, non idem est, est dissimilis. Bene. Bene abet? Ita. Ergo pergamus, io sia. Ah, infimo orbe verditu Infimo. ah, In mi schiavo. infimo. In infimo orbe vertitur luna, ultima a caelum, chitima a terra, quae solis fulgor illustratur. Quae illustratur quo modo Fulgore? solis fulgore. Fulgor, fulgore, fulgor. Dubio, dubio, dubitus, dubio, sum, dubito. Fulgore, direct dixi. Fulgore solis illustrator. Supra lunum sunt aeterna omnia. Subter nihil est nisi mortale et caducum. Ergo si dicimus supra luna omnia sunt eterna, come lo possiamo dire al modo? Omnia sunt immo immort. Omnia sunt immortalia. Immortalia, bene, t'infra sunt omnia Mortalia. mortalia, bene. Perge io sia. Tellus, quae in medio Pergis. mundo posita est, non... Ah, tellus est feminine generis. Ita. Non movetur, et in eam feruntur omnia pondera nutu suo. Omnia feruntur, est sic ut vis gravitatis, nonne? Omnia feruntur nuto suo. Ita. Ita filosofi affirmant novem orbibus connexa esse omnia. Rectendicis. Scipio. Quousque in duas partes divisus populus romanus erit? Color solis occidentis rutilus est. Punctum est
Nota minima. Itest, punctum est nota minima. Tu fortasse volebas ponere coniunctivus, coniunctivum quia in margine scriptus est qui, cum coniunctivo fortasse. Ita, Sed vidi. hoc est in sententia quarta, vide. Homines sunt ac lege generati, qui tuerentur illum globum. In sententia quarta, ut tuerentur illum globum. In exercitis, dico. Ibi est... Ah. L'esercizio terzo loquor. Bene. Si videris sententiam quartam, advertes ibi esse qui loco ut cum coniunctivo. Cur omnes generati ut tuerentur globum mundum. Ergo abet vim finalem. Bene. In prima linea, quarte sentenzia. Bene, qui demabet. Bene, fecisti exercitium. Credo igitur nos pergere posse. Atque legere partem de modis musicis, utia dicam, quae fortasse tibi facilior erit quam mihi, quia hic agitur de rebus aliquantum E da me musicis. vedi a lui su con aria explicare hoc. Et fuit difficile intellegere? Non. Non, ah, bene. Ergo, mi è difficile, tibi, non gaudio, tu Sed medo cebi, sodie. ut credo ego fui nescio raida longaton perveniter go sero ivi ad scolam tantum rubidi parvam partem de modis musicis Demodi mucis. aliquid sic dore mi fa solati do. Exunt ita, sunt notae musicae. Hic parsque quam lecturus est, inscribitur cantus sferarum. Nos vidimus esse spheras, non è? Quae Ita. circumvolvuntur, circum or tellurem, terram. Et videbimus illa spheras sonos edere, sonos emittere. Bene. Vidiamus commodo Cicero talia descripserit. Quaecum intuere stupens ut me recepi, quid hic in quam, quisesqui complet aures meas tantus et tam dulci sonus? Hic es inquit Africanus, ille qui intervallis coniunctus in paribus, sed tamen pro rate parta ratione distictis. Impulso et multo ipsorum orbium efficitur, et acuta cum gravibus temperans varius aequabiliter concentus efficit. Nec enim silentio tanti motus incitari possunt, et natura vert ut extrema extrema ex altera parte graviter, ex altera autem acute sonent. Quam ob rem sumus ille Mob caelis de... causam. Quam ob causam Ida mestus, ida. sumus ille caelis deliter cursus, cuius conversio est concitatior, acuto ed excitato movetur sono. Gravissimo autem hic lunaris atque infimus. Nam terra, nona, immobilis, manens, una sede semper haeret complexa medium mundi locum. Consiste parum periosia. Bene. Primum intellegamus sec, deinde pergemus. Quecum intuerer, quides intueri? Iam interrogasti hoc preterito occasione. Iterum interrogo? Hoc. E quides dimicare? Pugnare. O quoque mi interrogavi, preteritis occasionibus, neque Non sempre se... rispondisti. Schio. Schio, Schio hoc. ego Quod schio memoriam. te scire. Quid est Schio te scire. clipeus? Quid? Aclepius Clipeus. est id quod cadit ex cael non Eita, bene, es. bene. Ergo, quecum intuere stupens, est Emilianus quiloquitur, qui dicit, ut me recepi, cum primum me recepi, quid significa se recipere? Se recipere in locum No, se recipere,
non in locum. Qui a hic Emilianus se recipit. Se recepit, Animum come si recipere, se recreare. dice. Reciperavit, recepit animum, vires, eh? Ut primum se recepit, quid, dicit. Hic quis est qui complet aures meas tam set amduci sonus? Quis est hic sonus qui complet aures meas, sonus quem audio. Et qualis est sonus? Quibus adiectivis describit sonum in ac linea? Sunt duo adiectiva, adiectiva iterat dico. Quae sunt? Perfecto. Ita in ac linea. Quam modo dixi? Quis est qui complet aures meas tantus et tam dulci sonus? Duo sunt adiectiva. Quibus ille sonus indicatur, ac describitur. Quae sunt? Dulcis et Dulcis tantus. tantus. Ah, tam Sonus et magnus. magnus, ita, recte dicis. Ergo sonus non est parvus, est magnus. Et est dulcis, est suavis. Diamo oximus. Vediamo unde nunc sonus proveniam, originem ducat. Hic est inquit Africanus ille, qui intervallis coniunctus in paribus. In paribus intervallis coniunctus, est sonus coniunctus intervallibus in paribus, non paribus. Sed, tamen, proliferazione distinctis. Ergo, tale intervalla, intervalle sonorum, sunt intervallum, intervalla, recte dico, sonorum, sunt in paria, se tamen non casu facta, sed prorata parte, prorata razione, prorata parte, sunt razione distincta, ordine distincta, hec intervalla sonorum, est quidam ordo, non est casus, est norma quaedam. Bene. Intelligis, certamen, prorata parte, ratione distinctis intervallis, impulso et motu ipsorum orbium efficitur. Ergo sonus efficitur, impulso et motu ipsorum orbium. Unde? Ergo sonus originem ducit. Eita. Unde interrogo, unde sonus originem ducit? Unde? A. Sonus impulso et moto ipsorum orbium efficitur. Et ita ut credo ad usus dixit hoc faciebat universus atque se tam saepe ut non possimus audire Possimus? sicut homo qui Ita, vivit sed est apud. hoc non dicit Aloysius, dicitur in libro, quia est quod legis et quod lecturi sumus. In primis hoc Id significat dixit in impulso. et sicut homo quidam qui vivit proppe flumen et tam Hoc dicit saepes. Cicero, ita est in Ah, textu. è vero. Ita, non dum legisti, sed est in proxima pagina, in sequenti pagina. Ergo, efficitur sonus, impulso et motus ferarum, orbium. Ergo, intellescimus nos spheras moveri. Et Ita. nunc dicimus etiam motu spheras sonus emittere. Quod moventur, nonne? Ita. Et num est idem sonus omnium spherarum? Num est idem sonus omnium spherarum, omnium orbium? Non Minime. è sed Cur, come quia dicitur. dicit, acuta cum gravibus temperans, efficit varios concentus equabiliter. Equomodo, efficit varios concentus, varios sonos, ubi est mixtio inter sonos acutos et graves.
Intelligis sonus acutos et graves? Ita. Graves. Acutus, eh? Ergo, sonus acutus et sonus gravis. Non è? Tu es Ita. musicus, ergo, talia me multo melius intelligis. Ergo, nec enim silentio tanti motus incitari possunt. Tanti motus, tamagni motus ferarum, est ingens motus, non è? Non possunt fieri silentio, sine sono. Qui moventur, ergo emittunt quendam sonum, non possunt fieri tacite. Ita. Et natura ferte, natura fit, natura efficit, ut extrema. Nos locus perde ac imagine, vides? Non Ita. è? Ergo sunt extrema, extima. Qui sunt procul, atellure, non è? Ita. Ergo, extrema, natura efficit, ut extrema, ex altera parte graviter, ex alta autem acute sonent. Eh? Ita. Ergo, sunt extrema quae sunt, celestis sfera, et lune sfera. Ergo, altera est gravis, edit sonum gravem. Altra sfera, altera, edit sonum acutum. Celesti sfera, edit sonum acutum. Quia etiam est sonus, quo dicam, qui est altior, non è sonus acutus. Sonus gravis editur a luna, quo est inferior, et prope terram, si mette lurem, non è? Ergo, ut extrema ex altera parte graviter, et altera autem acute sonent. Ergo edunt sonus, dissimile sonus, grave, grave, si acuto sonus. Quam ob causam, Josiah, summus ille celis stellifer cursus, summus ille cursus celi stellifer, de quo era loquimur, si dicimus eam esse stelliferam. Vide imaginem sferarum. Si dicimus unam esse unum cursum stelliferum. Quam Aida. cursum dicere volumus? Svara caelestis. Recte dicis, est stellifera, quia fert, habet, stel? Quod habet stella son. Habet stellas, recte dicis, ergo, summus ille celi stellifer cursus, cuius conversio est concitatior, movetur celerior. Concitatior, vide? Citior, celerior, velocior, movetur, ille cursus, etiam quae debet maiorem distantiam percurrere, non è? Ita. Ergo, cuius conversus concitatior, et movetur, ergo, sono acuto, atque excitato. Id est, ut scriptum est imagine, claro, quia est motus maior, et ergo, etiam sonus est acutior et maior quodammodo. Gravissimo autem hic lunaris atque infimus. Cursus lunaris, qui est infimus, cur est infimus? Quia est? Cursus lunaris est infimus, qui sibi ult infimus? Ah, yes, ultimus. Ultimus, imus, infimus, che est prope terram, non è? Et sonus est gravissimus. Ergo est gradatio. Gravissimo ad acutum sonum, et ab acuto ad gravissimum. Bene, abet? Et se comoro scit rivera sonum facere. Est somnium, audivit fortasse in somnium, qui te mi dicam. Sego Ego multus non sonas audi. adio in somnis. Ergo tu quoque poteris descrivere somnium tuum. Somnium io si evocabimus opusculum. Ita, ergo, cur cicero hoc scripsit de... Mi rispondevo postquam perfecerimus lib hoc capitulum, De quia somnum. de somnio Scipionis, quia comelius intellegamus, necessis totum legere.
Ergon tu nondum totum dagesti? Ita legis, et volo te permanere ad responsum, non lo tantum tibi dare responsum. Quod Dicas. tantumero hucusque loquitur Scipio cum amicis et narrat somnum quodam mirabile de rebus cadestibus et Rebus celestibus de futuro et ut mox de videbimus hominibus fruentes vitam fuentibus. de hominibus fruentibus vitas sempiternas et Sempiterna vita, sempiterna ita, de sed patre. etiam ita, deavo, sed tum cum perfecerimus intelliges omnes res, ma melius, nunc sufficiat cide hanc fuisse antiquorum notionem ad spheras celestes, ergo, si quid movetur, quid nos docet experientia vitae et usus. Si est motus, est vita, et etiam sonus, quidam. Ergo antiqui, saltem, non modo Cicero, multi, tuerum fater, et Greci et Romani, hoc crediderunt de sferris celestibus. Non unus Cicero qui hoc scripsit, mente finxit et comnia. No, erant multi homines. Docti quidem in qui talia credent, ma saltem scriptitarent, nunc utrum crediderint ec vera fuisse, vel esse ignoro, certamen scripserunt deis rebus. Et patet Cicero multo ferre descriptione malicuius rei quam nostri sensibus percipere non possumus. Ergo dicit hoc fuisse somnium. Ut credo nemo nostrum potest audire sonum si qui est sferarum celestium. Tu ne audis in somnis tuis, fortasse. Ego non quam audivi sonum sferarum. Sed tamen sic descripsit Cicero. Bene. Terra igitur quest nona e quest immobilis semper est una in Sed sede, illa in sede, dic. vera homines sciunt utrum efficiunt sonum planetae. Ego nescutum efficient sonum, commoveantur. Tu scis, ego Bestia. nescio. Confiteor in scitiam meam. Nunquam feci hoc iter ad Mercurium, sive ad Lunam, sive ad Venerem, nescio, ut audirem. Ita faciunt. Ed ut sonum? Quis dicit Wikipedia? Wikipedia? Es No, no, no. Es quaedam est quaedam pellicula. Audivisti? No, Ah. hic dicit. Est quaedam pellicula de quae fecerunt homines qui ibant in comune dicitur. Comune dicitur Si extra interrogare Skywalker, potazzi in effetti. non extra orbe terrarum. Extra orbem terrarum ita exiverunt Ita, in comodo. galaxia, in orbem lacteum. Ah, non posso. Ita, schio me non posso dire es vatium sicut anche. No, space, no? Ita. Sed, no, in lingua latina non bene abet. Exiverunt ex orbe terrarum, naviculis vecti, et iter fecerunt Naviculis. in orbe lacto. E comodo sunt vocitanda sunt naves, sunt Naves. navi, naves, boh, naves. Aeree, naves aeree, nescio quid sit. Nescio quid sit, sed nescio come dicantur latine, neque multum curo, ut verum fater, sed intelligis, non è? Bene, ego non curam de vocabulis, sicut iam mihi dixisti lingua latina non est curandum de omnibus vocabulis. Es
Solemos discere linguam latinam, ut bene possimus legere scriptores antiquos, et Et non antiqui hanno modo disputare, scritto. non Ah, senti, fa disputare cos'è de il de non NASA, de disputare de canon. NASA? Come revocator id quod Romani non habebant. Quando Romani non aveva. Sed ergo edunt sonum, est res certa. Ita. Bene, ergo edunt sonum. Vide. Antiqui plura quam ego sine dubio sciebant, et fortasse quibus mi rebus plures quam nos omnes sciebant. Sed Ut credo, nesque antiqui utrum non inspexi pelliculam ubi, et fortasse potesse esse falsa pellicula. falsa Nesque pellicula, ita. revera utrum edens solus. Ego suade ut facamus hoc iter et audiamus attente. Et videamus utrum sonus auribus percipiator. Ita, Sed ultu aetate, test, aetate? permutus annus volebam hoc facere, sed Itane, per ita. multos annos, tu habes duodecim annos, per multos annos voluisti hoc facere, videris loqui Ita. interdum sicut senex, ah, volui per Sed multos facere, sed. saltem quinque. Oh, saltem quinque, ergo primum didicisti hoc quam linguam latinam, vide. Nunc inter facis in tempus preteritum per linguam latinam, vel lingua latina usus, fortasse quodam die etiam hoc iter faces usus, come dicam, navicula Elius Skywalker. Sed, ut est, terra nona in mobilis manens una sede semper eret complexa medium locum mundi. Ergo omnes sfere moventur, omnes sfere edunt sonum, terra vero, ibi ubi vidimus manet fixa, immobilis, non movetur, ergo nullum edit sonum. Itane? Consentis? Iterum dicas? Dico, terra fixa, non movetur, immobilis manet. Eo loco quo vidimus, ergo non edit sonum. Non emittit sonum terra. Ido, di credo Terra non. non emittit sonum. Nisi esali Sub quis subterra. terra. Qui solet, qui clamat. Eita, di loco terra loquimur de sfera, non tantum de cumo, loquimur, umo, loquimur Tello. de sfera, de tellure, ita de terra, de planeta, ut ita dicam. Possumus ne pergere? Ita possumus. Aliquid interrogandum? Non possumus, sed nolo. Sì, Enim. no, sì, in lingua latina licet interrogare. De sonu sferarum non tamperitu sum, debem studere ego quoque. Is rebus sut tibi respondere possim. Ah, bene, ergo, tu fortasse respondere non poteriste rebus de argumento codes in libris, esquis omnia grammatica atque fundamenta linguae latinae et potes haceres explicare. Astronomia aliquid scio, non tamen aliquid scio qui dicuntur nostris temporibus, di astronomia antiquorum faciora scio, ergo, fuit aliquantum dissimile, dissimilis, fuerunt aliquantum dissimiles notiones quas antiqui abuerunt, de rebus celestibus, sed aliquid possumus conicere. Quid? Bene, et unum quaesitum tibi habeo. Esne fuerunt ne viverunt ne res in, come lo dicitur, in planeto qui vocatur Mars. Ah, es tu es Skywalker, tu debes uscire, Talia. Sunt neibi homines? Sunt neibi quid existi, res, homines, res, sui. Res qua, Res. res viventes. Vita. E nasce. Non confui. Ita, nunc, nescio cur tantopere volunt scire hoc homines, sed miserunt Sì. naviculam quaedam.
et habuit cobra igitur. Habuit instrumentum quodam sicut parva raida sicut Ok. hamaxa quaedam et Vita. deinvis erunt ad Martem exhibit et hoc fuit iam Interfecit et un animadvertit fuis aliquid aquae, ergo nor fieri pos ut homines vivent. id hoc fuit ante unum manum ad exhibit. Vel magis, vel diocis, Ite, quamquam sed humanum. revera in venit aquam. Ego quoque abeo aqua, mihic. Domi, Quid? dico. Ego quoque domi abeo aquam. Non, dixi, interrogavi uterum Ita, in venit. ita. Ah, revera in venit aquam. Ah, in venit fieri posse ut homine ut aliquid vivat ibi. Sed non tam ego sepius consensio cum lelio. Magis cogita de rebus humanis cum de rebus celestibus, quia res humane petent ad homines ergo ad nos, res celestis fortasse, quodam modo etiam petent ad nos, sed sumus humani, ergo res humane, magis petent quam res celestis. Ita. Nisi si Legamus, Lucia. Skywalker. Nisi, ego non sum. Dux. Tu fortasse, ac de causa tu curas talia, nunc intellego. Qui è, diciamo, sentis esse rem tibi familiarem, intellego. Legge. Angustiae terrarum. No, illi autem. Ah, illi altem octo cursus, in quibus eadem vis est duorum. Eadem. Ah, eadem. Eadem. Ah, eadem Eadem est altum quibus. ablativus. Eadem nominativus. Ah, cur. Eadem Quia vis. eadem est longa. Ah. Sicut in pronome ea et ambulo cum ea. Discrimen inter Iosia et Iosia. Ah, plus minus, veita. Sergio dicit, Sì. ciao Iosia. Sì. Tobes multos no, multa nomina. Quid? Tobes multa nomina. Bene, eamus Roberto. Eamus Skywalker. Idi altem octo cursus in quibus eadem vis est tuorum. Eadem. Eadem vis est duorum, septem iunt distinctos intervallis sonos, qui numerus rerum omnium ferre nodus est. Quod docti homines nervis imitati, atque cantibus aperuerunt sibi reditum in hunc locum, sicut aliqui prestantibus ingenis in vita humana divina studia coluerunt. Ecce. Hoc sonito, oppletae aures hominum absurderunt. Nec est ullus hebetior sensus in vobis, sicut ubinilus ad inaquae catadupa nominantur praecipitat, ex altissimis montibus. Eagens quae illum locum accolit propter magnitudinem sonitus sensu audiendi carat. Hic vero tantus est totius modi incitatissima conversione sonitus, ut eum aures hominum capere non possint, sicut intueri solem adversum nequitis eiusque radis acies vesera sensusque vincitur. Illi autem octo cursus a luna usque ad sferam celestem. Ita. Sunt octo cursus. Illi autem octo cursus in quibus est eadem vis duorum, id est vide in margine, lune et cieli. Qui concordes sonus edunt septem intervallis interiectis. Quia inter lunam et celum sunt
sunt intervalla, non id est alias sphaerae. Ergo, efficiunt septem sonos distinctos intervallis variis, non ne? Qui numerus septem est sphaerae nodus omnium rerum. Est nodus, est, come dicam, sensus rerum omnium. Quod, ecco, et cur, vide, vide imaginem quaest in margine. Est instrumentum, nonne? Fides, Ida. dicunque. Et quid abet fides? Abet septem nervos. Ergo, docti homines, dicit hic Cicero. Nervis imitat quae cantibus aperuerunt sibi reditum, ergo docti homines imitati sunt cantum sferarum, quia in fidibus sunt septem nervi, nonne? Et aperuerunt igitur sibi reditum in un clocum, id est in patria millam celestem, non è che diximus hanc vitam quam vivimus non esse vera vitam, hanc patriam ubi in qua sumus non esse veram patriam, quia sumus animo quodam celesti prediti, qui vultere dire, qui dire debeat ad patriam suam illam celestem, non è cum e carcere corporis evo laverit. Ergo illi omine docti aperuerunt sibi reditum in illam patriam celestem, sicut fecerunt ali qui prestantibus ingenis, ali homines qui prestantibus ingenis ornati atque prediti, in vita umana coluerunt divina studia. Ergo qui homines pervenunt ad illum locum, homines docti, homines qui colunt studia divina. Illi pervenunt ad illam senem celestem. Et illi, ut vidimus, qui pro patria agunt, bene agunt. Bene merentur. Bene abet? Ita. Nunc, est quod tu dixisti, hoc sonitu oplete, aures oplete hoc sonitu. Plete, in plete, hoc sonitu, ob surduerunt, surde facte sunt aures hominum, assuete, uic sono, ob plete, hoc sono, sude soniti, nonne? Nec, dice Emilianus, es ullus sensus hebetior in vobis, nullus sensus est tam hebes, quam sensus aurium. Quid est ebes? Est signum laudis? Si dico aliquem esse ebetem? Non. No. Qui. Ebes est sicut tardus, nonne? Obtusus, ego. Sensus aurium est ebes in hominibus. Sicut ubi nihilus ad illa quae quod ad upa nominantur precipitat, hic loquemur de lapsu aquarum, ergo lapsus aquarum, unde aqua labitur, non? Aqua fluminis, Come sapidas. dicitur, magnum spatium quo cadit aqua? Lapsus aquarum. Ah, davvero. Lapsus aquarum. Ah, bene. Cataractae quidam dicunt. Ite cataracta. Setantum de Nilo, dicitur cataractae, cataractarum. Latinitate classica, ad raro, dicitur lapsus aquarum. Qui assunt aquae, quae labuntur, non è? Ita. Sive cataractae, bene abet, dice Lezium cataractae. Ergo, ibi precipitat ergo aqua ex altissimis montibus, et illa gens, quae locum ibi incolit, accolit, propter magnitudinem sonitus, senso odiem dicaret. Ergo homines qui prope cataracta subixisti vivunt.
Audiunt facile sonus? Non. Cur. Quod assueti sunt. Ergo, si vivenem ego apud cataractam, non audirem cataractam cadentem. Non c'è tanto de la de aquis que cadunt, sed de ipso audiendi sensu. Id est difficilius audiunt. Quodiam semper eius aures sunt, aurum aures sunt oplete sonitu, non ne? Ergo difficilius audunt ex implicatia ea quae non magna dicuntur voce. Ita. Saltem hoc dicit Cicero. Sicur, Quamquam. si res semper faciebat sonum, et celebam audire, dein non ita tam multum audio pos aliquot menses, aliquot Ita. malas. Ita, tempus quodam, ita est. E qui ergo dice Cicero, hic vero, tantus est potius mundi, in citatissima conversione solitus, hic igitur sonitus, tam magnus est, totius mundi, non incitatissima conversione, est incitata, citata conversio totius mundi. Qua emittitur sonus iste magnus. Et adio est magnus ut unc sonum aures hominum capere non possint, unc sonum aures audire non possint. Sicut intueri solem adversum nequitis, nequeunt homines intueri solim adversum, quia radi solis vincunt vim et acem oculorum nostrorum, non ne? Ergo non possumus intueri spectare solem adversum. Quia It adio possumus vehemens, dita si possumus volumus esse ita, Homerum. si volumus esse omerus, ita novi, omerita, non est facile, est molestum, non è? Quia vis radiorum est maior quam uteam sustinere possint nostri oculi. It presertim hum Phoebe exit domum sole facere. Locuiturne nunc? Non ite tam multum. Solet dicere aliquot vocabula anglica. Gradatim, gradatim, non temere. Quindi interrogandum non possumus spergere. Possumus pergere. Omnia vocabula telexisti? Ita. Ergo pergas leggere questo. Angustiae terrarum. Haec ego admirans. Referebam tamen oculus ad ter Terram. Terram identi. Terra In identi. proveo tempro amores. No, super fortuito feci hoc. Ita, non dubito. Dixi me fortuito non fecisse hoc. Ah, ita, non dubito. Ad No, terram identidem, quod putas me habitem esse. non Ergo, vita mortum. tum Africanus sentio inquit, ergo maximo, tum Africanus sentio inquit, te sedem etiam nunc hominum ac domum contemplari. Quae si tibi parva ut est, ita videtur, haec caelestia semper spectato, illa humana contemnito. Tu enim, quam celebritatem sermonis hominum, aut quam Expetendam. Ita. Quam expetendam consequi gloriam potes. Vides habitari in terra raris et angustis in locis, et in ipsis quasi maculis ubi habitatur vastas solitudines interjectas. Eosque, qui inculum terram, non modo interruptus ita esse ut nihil inter ipsos ad alius manare possit, sed partim obliquos, partim transversus, partim etiam adversus dare vobis.
aquibus aspectare gloriam certe nullam potestis. Consiste, io sì, questo. Ergo, quid fit. Hec ego admirans referebam tamen oculos ab terram identidem. Cospectabat ergo Emilianus. Quid? Quo et quid spectabat Emilianus? Interagiste? Non. Hec ego admirans referebam tamen oculos ad terram, identidem. Quid ego spectabat Emilianus? Terram. Admirabatur spheras et sonum spherarum, sed tamen identidem, iterum iterumque, a Emilianus referebat oculos ad terram, spectabat terram, iterum iterumque. Et Africanus, sensio te sedem hominum, et domum tuam contemplari, quid est contemplari? In lingua latina contemplari est? Contemplate. No. Quid est hoc? Quid? Est intueri. Hoc est Hoc contemplari. significat? Est intueri. Ita. Non, hoc non significat. Ita. Hoc significat in lingua latina. Contemplari est intueri. Ita, anglicè? Spectare. Ah, bene, non contemplate. Contemplation est dissimile in lingua anglica. Protobar. Est discrimen inter lingua sicut inter vitam activam et vitam contemplativam. Ita. Ex lingua latina origem ducit, ed in primis contemplari est spectare, intueri, attente. Ita. Quod facebat Emilianus. E dicit ei Africanus. Si tibi parva, ut est ita videtur terra, hec celestia semper spectato, et illa umana contemnito. Spectato, contemnito, grammatice quid sunt. Spectato, contemnito. Grammatice. Aspetta, quae si tibi parva, ut est ita videtur, haec celestia semper spectato, in ablativi absoluti? No, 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 no. Cave, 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 cave. Non sunt ablativi. Sunt imperativi. Ah. Specta, spectato, imperativus futurus. Futurum imperativi. Specta semper celestia, sicut amato amatote, esto estote. Spectato celestia semper, et contemnito. Contemne humana. Ita. Tu enim, quam celebritatem sermonis hominum, aut quam gloriam potes consequi expectendam, dixit terram esse parvam. Ergo, etiam si consecutus eris magnam gloriam, quam magna poterit esse gloria, quam expetis, nonne? Ergo, Ita. quam celebritatem hominum sermonis, sive quam gloriam potes consequi? Vides abitari in terra raris et angustis in locis. Non sunt ubique homines in terra, tantum quibusdam in locis. Ita. Et in ipsis quasi maculi subhabitatur vasta solitudines interrectas. Vides etiam vastas solitudines, magna solitudines, et loca deserta, interiecta, interposita, in his ipsis locis ubi homines habitantur. Bene. Ego sunt quasi macule hominum, illis in locis, ubi sunt homines, et ubi non sunt homines. Et eos homines, qui inculum terram, tellurem, non modo esse interruptus
Adeo interruptus, ut nihil inter ipsos ab alis ad alios omnes manale possit. Homines non vivunt continuate, sed sunt separati, divisi. Ado divisi ut sepe nihil ali de alis hominibus sciant, siest oceanus interpositus. Si sunt ingentes montes qui separant homines. Non iam non pertinet ad iosiam. Quod Quindi si dice. dicum me scire de hominibus, come le dicitur, aliquantulum de hominibus ante oceanum interiectum. Well, transoceanum, non transoceanum, Trans, ita, trans. transoceanum, ita, cioè temporibus antichi, cioè vi dicit, romani ignorant sinenses ex ampligatia, sinenses ignorant romanos, americani ignorant romanos, romani ignorant americanos, ex ampligatia, quamquam tunc America nondum ex sabbat, sed, saltem hoc nomen nondum ex sabbat. Ex dabat America, sed Non fueron exabat America, non exabat vo hoc vocabulum, quid? non exabat hoc vocabulum, exabat regio illa, Non ex sed non dabat hoc exabat hoc vocabulum. vocabulum, quia, Ah, come non potes viri hoc? e qui aposti est vocata America, Ida. ante avocabatur alio modo, nescio quo modo, sed alio Cur quid non, tempora. sed cur non hoc modo vocabatur? Ma adesso. Neschio. Interroga Tomam, deis rebus. Portassis ille plura scit. Rebus de nominibus. Sed. Bene. Sed partim. Homines. Partim sunt obliqui, ut in imagine. Partim sunt trasversi. Partim etiam adversi sunt. In parte opposita vivunt, ergo sunt adversi. A quibus hominibus, qui tam longa vobis distant, certe nullam potessis aspectare gloriam, dicit Scipio Africanus, nonne? Quia tam longe distant, ut de vobis nihil prosusciant, ergo nulla ex eis potessis aspectare gloriam, vel famam. Non è? Ita. Ergo, io sia, facias exercitium quartum quod non fecisti, exercitium quintum, ti scrivam, Exercitium quintum non omnes sentenze sunt facende. Cum primum abibo debebo Quo quare de tissue. eita. Ecce. Divis pipsi io sia exercitia facenda. Quae ut credo poteris omnia sine magnis face difficultatibus? Ut saltem spero. La vita certo sum. Et quando proximam habebimus scolam? Si tibi bene abet, martis die, non lunedì, sed martis die. Accora. Bene. Id est ora non apputte, non? Bene Ita. abet? Aspetta. Ita. Bene habet. Non abes scola musicam? De musica? Martis die. Come le dicitur hoc? Tuesday. Martis die. Solo interrogare hoc semper. Come le Ita. dicitur? Ergo, quid significat intueri? Quid? Quid significat intueri? Ecco qua, questo le ho che interrogare sempre. No. Sed iterum legas ea quelegimus. Attente. Ut possis bene rispondere. Le ho non bene rispondebis. Enterunt consequens. Bene.
Bene. Tuum quam dederis mihi consequens. Dabo omnia simul, erunt magna conseguenzi. Ah, non facilmente fingere hoc. No? Ah, mi debis, mi debis. Non dico tam magnum meritur non e fingere possim. Non Mente fingere, intimere. mente fingere. Finitamente fincere l'intellexo. Non Ah, intimere, non intimere. Nuca duques puer, cum Paolo Maior fueris, poteris bene verberari. Ai ai ai, te lo di più aveo. Te vedemo martis die, io sia. Salutam totam familiam, ode fortasse minus su debis, non è? Ida. Ode abebis socium, ergo. Ida di quantilo. Duolingabis. Non è? Duolingabis, Ida. dicono. Certe. Bene, bene. Ergo et maiorem facies progressum. Nescio. Vis regredi. No, progredendum est. Non. Debeo multam iterum facere. Ah, multa iterum facere. Ida. Gradatim. Little by little. Bene. Bene, io sia saluta omnes a potè. Bene? Ego quoque, egeo, tissue. Devi devo martis die. Io Sedego sia. peius. Yes. Ergo valeas cum optime Vale et quant. tu quoque et serva tissue etiam mihi. Bene. Vale, io sia.